Ял хуҫалӑхӗнче тыр-пулпа пахча ҫимӗҫ пухмалли чи яваплӑ тапхӑр. Ҫӗр ҫынни кашни самантпа тухӑҫлӑ усӑ курма тӑрӑшать. Республика уй-хирӗнчи лару-тӑрӑва паян правительство канашлӑвӗнче тишкерчӗҫ. Ӑна министрсен кабинечӗн пуҫлӑхӗ Иван Моторин ертсе пычӗ. Пахча ҫимӗҫ ытти ҫулхинчен самай нумайрах кӑҫал. Калӑпӑр, ҫӗрулми гектартан вӑтамран 230 центнер тухать. Ку иртнӗ ҫулхинчен 15 центнер ытларах. Тӗш тырӑ та аван пулнӑ, анчах ҫанталӑк ҫумӑрлӑ тӑни ӗҫе пӑсма пултарать. Ҫавӑнпа та тухӑҫа типтерлӗ, тӑкаксӑр пухса илес тесен хӑвӑртлӑха ӳстермелле. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ӗҫҫи пӗлтӗрхинчен 4-5 кун каярах юлса пынине калать. Канашлура малта пыракан районсемпе хуҫалӑхсене те палӑртрӗҫ. Елчӗксем акнӑ лаптӑкӑн 75 процентне ҫапса пухса илнӗ те ӗнтӗ. Паянхи канашлура ачасен ҫуллахи канӑвне те тишкерчӗҫ. Ҫак эрнере юлашки 4-мӗш тапхӑр вӗҫленет. Республика ачисем ҫуллахи вӑхӑта сывлӑхлӑ та усӑллӑ ирттерччӗр тесе патшалӑх хыснинчен ҫур миллиард тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Кӑҫалхи уйрӑмлӑхсенчен пӗри тӗрлӗ профильпе йӗркеленӗ сменӑсен шутне ӳстерни. Ҫамрӑк ҫар ҫыннисем патриотсен шкулӗнче каннӑ, тӗрлӗ чӗлхе вӗренмелли лапамсем ӗҫленӗ. Чӑваш чӗлхипе литературине тарӑннӑн вӗренсе ҫитӗнӳ тунисем валли те ятарлӑ смена пулнӑ. Вӗсен ӗҫне пӗтӗмлетсе ҫитес ҫул валли сӗнӳсем хатӗрлеҫҫӗ.